Bueno, gente, acá estamos con nuestro compa Seba y su pedazo de escape. Que vamos a ver qué tal está. Bueno, Seba, contame, La verdad, sí, decimos. contame para qué moto el escape, qué marca es, de dónde lo fabrican. Es industria argentina, es para la NS Baja Rouser 200. Que la verdad a mí me salió muy linda, hermosa, linda la moto. Ya la vamos a mostrar un ratito. Igual está un poco sucia, ¿no? Y bueno, linda moto, a mí me gusta en personal y varios de ustedes que la probaron les gustó. Pero no me contó qué marca el escape. Ah, es Paulucci. Me imagino que es italiano, ¿verdad? El apellido de... No, Y bueno, ¿qué te iba a decir? ¿Y qué precio te ha salido? Aproximadamente. un buen. ¿Qué querés que te diga? Para lo que suena, y he visto que suena... Para la calidad del escape. Sí. Para ser exacto, 2.998 pesos. Ahora les cuento por qué no elegí el cromado. Como todo el escape va escondido debajo de la moto, no se ve, no se luce, entonces... Mancha mucho además el cromado. Y aparte es plata al vicio, digamos, porque ¿El cromado sale un poquito más caro? sale un poco más caro y no se luce. En mi moto no se luce. Ahora que si supongamos que el caño de escape va por fuera, sí vendría bien uno cromado, ¿eh? Quiero ver la parte del frente. No es. ¿Qué dice? Paulucci Power Torque. Race Boom. Y bueno, ahora vamos a ver, gente, cómo poner el escape. Al parecer no hace falta adaptar nada. Ya este escape es exclusivo para la NS200, por lo tanto me imagino que no va a hay haber nada, ningún digamos. problema. Bueno, vamos a ver si llegamos a buscar el escape, así que vamos a esperar un ratito para que se enfríe la moto. Y vamos a empezar con el video de desarme y armas. El ensamble de la misma. Así es. Bueno, gente, acá ya estamos con la moto adentro de la casa. Ahora lo que vamos a hacer es ver qué hay que sacar para poder empezar a desarmar el escape de la NS. Así que bueno, saluda a la cámara, se va. ¿Qué hace la banda? Bueno, gente, ya hemos sacado la mitad del escape. Hemos tenido que desajustar un par de tuercas que estaba por acá y sujetaba por ahí del escape. Después la parte esta del medio del escape, que porque sí o sí teníamos que sacar para sacar la parte más pesada. Y nada, después las tuercas simples que ya vienen acá, que estas se desajustan fácilmente. Después está el costado. Y nada, después sale solo, digamos. Ahora hay que sacar esta parte, que ya hemos desaflojado. Ahora les mostramos un poco. Lo que pasa es que esta parte se va. Vení de este lado. Vamos a ver. Esa parte creo que choca por ahí. Choca con el radiador, vení ve. Ah, sí, bien. Entonces hay que ver cómo mierda hacemos esa parte. Bueno, Y mirá, una vez ya sacado todo, vamos a proceder con la instalación del escapecito. Estoy con el flash del celular porque no hay mucha iluminación en esta parte de la casa. Así que bueno, ya continuamos. Bien, ya hemos sacado la parte que nos faltaba del escape. Así que bueno, ahora es armarlo, ¿verdad? así es. Ahora vamos al armado completo del nuevo escape, que nos va a dar un poco más de potencia, si Dios quiere, y un par de caballitos más. Y sonido. Y sonido, que es lo más, o sea, es lo más importante, digamos. Bien, Seba,
¿cuál es el inconveniente que se nos ha generado ahora? Bueno, ahora mientras queríamos hacer la instalación del escape, hemos descubierto que, bueno, no es que no coinciden los agujeros, pero tenemos que reemplazar el caballete, sacarlo, poner el caño de escape y hacer coincidir los agujeros del caño de escape con los del caballete. Claro, o sea, es sacrificar el caballete para el escape. Exactamente, así que, bueno, nada, vamos a ponernos manos a la obra y a sacar el caballete. Así que bueno, ya ahora continuamos sacando el caballete y volvemos, chicos. Bueno, ya hemos podido sacar el caballete. Lo que pasa es que no me acuerdo el nombre porque el caballete son para mujeres, digamos. Entonces, yo soy bien macho, nunca usé esa porquería. Así que bueno, ahora vamos a continuar. Ahora vamos a continuar poniendo lo que sería el escape, por fin. Después de tanto sacrificio. Nosotros no somos mecánicos ni nada por el estilo, pero bueno. Hacemos lo posible. Hacemos lo posible, así es. Así que bueno, ahora continuamos con el escape. Escape puesto. Ahora vamos a salir a probarlo a ver qué tal.